Баварерчу Байройтан административ кхело тховкӀело яла дуьхьало йина гӀараваьллачу нохчийн блогер Абдурахманов Тумсон вешин Абдурахманов Мухьаммадан. Кехаташ караделлачул тӀаьхьа Баварин лакхарчу административ кхеле вала дагахь ву иза. Хала ду цигарчу суьдех къийса. Иск яц ахь цу чу луш ерг, хьайн дехар ду. Нагахь кхул а хьалха хиллачу кхелан процессехь низамаш дохийна аьлла меттиг халахь, тӀаккха бен чуоьцуш яц хьоьгара иск, аьлла тӀетоьхна Абдурахманов Мухьаммада. Наьсаран кӀоштахь дӀалаьцна ГӀалгӀайчуьрчу тайпанийн кхеташонан куьйгалхо Ужахов Малсаг. Медиазоне лаьцначун кӀанта Ужахов Руслана дийцарехь, пӀераскан Ӏуьйранна шина машенахь баьхкинчу ницкъахоша комитете вуьгу аьлла, машена а хаийна дӀавигина иза. Нальчикерчу талламан комитете вигина хила тарло иза аьлла хета Ужахов Малсаган адвокатна Куриев Жабраилна. Еарин дийнахь Магасерчу кхело 20 000 сом гӀуда хьарчийра Ужахов Малсагах, стохка аьхка хӀоттийначу протест-акцехь хилла ву иза аьлла. Кху беттан юьххьехь зазадоккху баттахь хӀоттийначу митингехь дакъа лаьцна цо аьлла, шолгӀа а гӀуда туьйхира цунна, 150 эзар соьман барамехь. ГӀалгӀайчоьнан коьртачу гӀалахь Магасехь Ӏедалшкара бакъо йоцуш протесташ дӀаяхьарна бехке болу нах лоьцуш бу хӀинца а ГӀалгӀайчохь. Мисарарчу оьрсийн дипломатийн миссин белхахойн аьтто ца баьлла оцу пачхьалкхехь лецначу гӀалгӀайн студенташца цхьаьнакхета. Къахьеран ницкъаллин структурийн белхахоша я набахте, я кхелан кхеташоне ца битина уьш. Мисарара оьрсийн дипломаташ бен башха доцуш хьийза аьлла хета лецначийн гергарчарна. Цкъачунна чӀагӀонаш яр доцург, цаьргара кхин хуьлуш гӀо дац тхуна. Арахьарчу гӀуллакхийн министралле, Къахьирерчу консулалле, меттигерчу гӀалгӀайн Ӏедалхошка оха гӀо дехарх дуьхьал хезнарг цхьа жоп ду, оха тергонехь латтош ду гӀуллакх алар, латкъамаш бина лаьцначу кӀентан дас Плиев Алихана. Стохка марсхьокху баттахь дуьйна чохь латтош бу ГӀалгӀайчуьра Къахьирехь доьшуш хилла пхи студент. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра вовсадаро ю шу тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.